Anya laki din! Ay no, nagdakil gayam ti balay mo, honey baby. Wen, honey baby. Agam saan aday ti balay ko ti pagsaritaan ta. Okay, honey baby. Anya ti kahit mo pagsaritaan ta, ha? Ti may papaan iti relasyon ta. Ti kayat ko, agkalay satan iti kabita na panawan. Ha? Di ka madanakan, tasyak ti baka mo iti magastos. Awan apulos ti gastusam. Ha? Kwa? Kalay sa dagosin ti bagbagam, honey baby. Tuwapay langal daw nga gayan ayat ta. Anya kumangay, nudwala ngal daw ti relasyon ta, honey baby. Kayat ko ngamin, asyak laang ti babay, iti biyag mo. Ha? Agdwa-dwa ka kadi, anak relasyon kanya. Gaputa bakit ako, honey baby. Isaan? Honey baby. Awan pa nagdwa-dwa anak relasyon ken ka. Age doesn't matter, ako nada. Promise? Wait, promise. Ay ayatin ka, honey baby. Asino man ang disang nga iliyo o lalaki itay nanang? Ni Chano anak ko. Kaya nayat ko. Anya? Nakirelasyon kayo manan iti ubing nga adayo ngamda kayo, nanang? Anya ko pa. Saan mat adakas ti makirelasyon iti ububing? Nanang? Ay ayatat ni Chano. Kan ay ayatan nakmat anak ko. Agpada kami iti marikrik na. Iso at talaga tinaitadhana para kanya. Anya lakit din ni nanang. Sipod pimusay day di tatang. 5 tinagbalin akaayan ayat yo. Awan apulos ti bimayag kadakwada. Agpapada da amin anang loko kada kayo. Pas is pas, anak ko. Nalpasan day di akan ito. Sana napudno dagijay alalaki anak relasyon na. Kat, masigurado yo anapudno kada kayo day jay adyano? Wan ka rin, anak ko. Kinapudno na. Panggap mintag kalaysa. Anya? Wan, anak ko. Panggap mintag kalaysa. Barang makaanak akpay iti maysa. Anya? Arapa apyo pa iti maadaan iti anak, nanang? Saanin ang mabalin, gaputa? Ay, basta. Amo yun ti kayat ko asawan. Jokon li, anak ko. Amok mo at anabayaga kon a menopause. Di na kadilatan kontraan. Tapagayatak mo't da ito hingar aramida. Ay na, manang ampang, di ka lang madidigra. Nagadon tinakirelasyon ang pinanawan da kalaang. Ay, may sakamat lyoning. Agpada kayo lang kinikare na kontrabida iti biyag ko. Ay, bagbagaan da kalaang, manang ampang. Ay, kwarta laang ti kayatken ka dagiti lalaki. Gaputaan mo da a pensyonada ka. Ha? No naumadanken ka, panawan da kameten. Ay, agsangit kantumanan iti uray la. Di nagtupasakitan ni Jano, ading ko. Ay ayatan nakday chay. Mamati ka. Mamati gaputan nagkariasyak lang, ti babae nga ayatan na. Ay, anya lakit din ni manang ampang. Ay, naglaka mamati ka dagiti kari. Sa bali ni Jano, ading ko. Uray no bakit akon? Ay ayatan naklata. Sana kwarta ti masapul na kanyak. No diket ayat anapod no. Anya? Masapol ko ti motorsiklaw tapno nadardarasa ka makasangpa di ti balayaw, honey baby. Ha? May katangan na kada iti motorsiklaw, honey baby. Honey baby. Kabalak nga ramidan da ita.
Basta umanugot ka, ngagkalaysatan iti kabita na panawan. Ay, wala. Uray man payag kalaysatan no may alawas. Basta may gatangan na kun iti motorsiklaw. Ano kasta nga rod, ikan iti paggatang mo, honey baby. Gumatang kan iti motorsiklo. Nagsakit, naut-utlaw na eh. Apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Nagtalakakan ko na. Nga maapay pinanawan na. Husto daytan apa nagsangsangit yo, nanang. Imbagak lang arudan asaan ama pagtalkan dayjay adyano. Ay, rupat kwarta mo't gayam dayjay lalaki. Kalpasan ngayong gatangak iti motorsiklo na pinanawan nakbatan. Jakon mas daaw, nanang. Isu nga awan anyaman kanyak ti panagsangit yo. Nairwamon ti lapayag ko. Nako. Napay kayo manen kan ayat. Adon adaras a pinanawan na kayo ti lalaki. Anya ngay ita manang ampang. Kasla asok ang nagpukaw ni Jano. Saanen ang nagparparangken ka? Ay, jak kayaten ti masakitan ading ko. Nadudugan ti pusok. Jak kayaten ti agayat. Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam manang ampang? Wan, jak kayaten ti agayat. Nauma akoon. Nagdagsan ti barukong. Ay, nasaya at met, tanakaamiris kan, manang ampang. Ay, nabanugan day tapusom, amasaksakitan. Agpaiso day ta ading ko. Kagurgura kon dagiti lalaki. Saan da na pudno? Nagatang ko amin na nagiti kasapulan ta, nanang. Ada ka di pa kahit yung agatangan? Kasarsarita kayo, nanang. Ada ka di pa kahit yung agatangan dito'y tiyandaan, kunak. Kuha? Awano na nang. Agawi tayo nga rudan, nanang. Ay, mabilang ka. Apay ka di, nanang. Dayta tricycle driver, anak ko. Apay day ta tricycle driver, nanang. Kinitayan nak itinabitlo. Anya? Kursunada nagsamot day ta lalaki. Ay sus, delikado manin, nanang. Agawid tay kitin. Di yun ikaskaso day ta lalaki. Naimbag nga oras mo. Si kadye tricycle driver, anang kiday kanyak ije tiyandaan. Siyak nagpaiso. Siyak ni Delphine. Mabalin ka diti umay sumarungkar. Sino ti sarungkaram, Delphine? Awan dito'y ni Karen nga anak ko. Sikat kayat ko sarungkaran. Saan ka tati anak mo? Anya? Di na ka di pastrakan, manang? Sige. Sumrek ka, Delphine. Dito'y unag ti pagsaritaan ta. Kasano ti pannakamamom kanyak, Delphine? Kanayo na kami na lumabas dito. Ayan nyo, tunggal agpasadak iti tricycle. Iso nga amok dito balayo. Kasta ka ti, Delphine. Sana kung nagpalpalikaw pa'y. Nakayawan ak iti kinapintas mo. Anya? Nabayagak mo iti nabalo. Balo iti natay. Kaya tagsapsapulak iti asawat. Anya? Nagpadata abalo. Sapay lang ko ma. Tadanam namakin ka.
Delphin. Idi pa lang agkurso na adakan ka. Mabay na ko masidag. Kaputa adamot idik ka kuyog mo alalaki. Ha? Hindi ka di Jano, tidakda ka mata. Jano gan tinagan na. Wan, Jano tinagan na, ngam pinanawan na kun. Sana na nagpakpakita pa'y kanya. No siya ka, jak to aramay din ta. Di ganto pulos panawan. Sigurado ka akursunada na, nga uray bakbakatan akon. Awan na niya man na kanyak data, ha? Awan mo tipilpilin ni Ayat. Anya ko mano bakit kan? Tinapatag, kat ayatan ka. Masansan maten nga umay dayjay alalaki dito'y balay, nanang. Wan, anak ko, kaayan-ayat ko ni Delphin. Anya? Kaayan-ayat yon dayjay alalaki, nanang? Wan, anak ko, sinong batak ti ayat na idikalman? Kunak man, no saan kayon nga gayat pay? Day tamat ti ko na, Karen, anak ko. Ngam idinakitak ni Delphin, imbabawi kon day ta na ibagak. Anya? Ang mga nun ni Delphin tigasat ko, anak ko. Mariknak, adinak tupulos paldangan. Ay nananang, day tamanan, ti imbagayo idi kanyak. Asigurado kayo ni ti lalaki. Marikriknak atalaka, anak ko. Ni Delphin, tinaikarya para kanyak. Isoon ti agbalin akatakunay-nay ko, iti agnanayon. Anya? Manang ampang, adayo manen nga ubing tinakirelasyonem. Iso damat ti umasidag kanyak. Saan matasyak ti umasidag kadakwada? Ay, jakla amon. Naumaakpayan amang bagbagaken ka, manang ampang. Wanan, amo kon ti kayat mo asawan. Maisuro kaya ti pusok nga gayat, ading ko. Ay, amangan nulukwen nakalaang dayja alalaki. Agsangit kan tumanan. Nagkari adinak tupaldangan ni Delphin. Mariknak matkan kwa na anapod no kanyak. Iso ama ko nak nga ison tigasap ko alalaki. Kita anak man, no napintas ako, nanak ko. Anya lakit din na yan, nanang. Nagpuskol ti make-up yo. Insuot yo pa dagiti balitok nga alahas yo. Papanan yo aya. At dadit mikin ni Delphin. Agboya kami ti sine. Anya? O anya, napintasak ka din, anak ko. Bagay ko kadimot lang ti suot ko. Wan nanang, nagpintas kayon. Ay, sa pahila ko tamagustuhan ni Delphin tilang kita. Ad-adan, ama in love ka niya. Anya? Balain na ko, nanak ko. Si kapay lati makaamo dito'y balay, ha? Kababain, numaladawak iti date making ni Delphin. Naparta ka kon, Delphin. Yakot gapalan pa ito minom. Nugas na rod, mapantan iti motel. Anya? Di ka nagawi di balayo. Maturog tayo di motel. Sige timbaka mo, Delphin. Ala, mapantang rod din. Kumbot ka kanya, tapusan ka matumpa. Bigat mat gaya man. Ay, dito'y kamin motelan na turog kini... awan mo tan dito'y abay ko ni Delphin. Sa dino ti...
Ti kwentas kan ti singsing ko. Awan damatan, agraman ti bag ko. Ay saan na mabalin? Tinakaw lakit din ni Delphin dagiti alahas kan bag ko. Naglaon iti kwarta. Ay, awanan dagiti alahas kan bag ko. Naglaon iti kwarta, Karen anak ko. Ay, agtatakaw mo't gayam da ya, Delphin. Ay, diyan kon makontak ti cellphone na. Awan ka numatan, iti paradaan da iti tricycle. Anya? Anya ti aramida kanak ko. Ay, awanan dagiti alahas ko. Ay, jakam mo kada kayo, nanang. Naglaka kayo nga agtaltalag iti lalaki. Anya nga ita, natakawan kayo lang arod. Ay, salbag da ya lalaki. Awanan ba eh? Ay, uray pa agsangit kayo iti dara. Saanin ang maisublipay jay napukaw kada kayo. Gaputa saan nyo matan ang makita pa'y day jay a Delphin. Agnakam kayo mat siguro, nanang. Gatgatangak iti butikan landok, ading. Aday lakom. Ay na, nagtaarmatan na ito yalakay. Kasarsarita ka. Agat-gatangak iti butikan landok, nak. Aha, akwa, ay mabitla ang tata. Aday lakok abote kan landokan ka. Ayan na. Aday jay likodan ti balay tata. Sumurot ka kanyak. Tay surok no sa dino ti ayan, dagiti bote kan landok, tata. Titibayad ko kadagiti bote kan landok, ading. Di mon bayadan, tata. Kukwa mo dagita bote kan landok. Sigurado ka? Wen, tata. Tulong kon kan ka. Ay, thank you. Panawan ka nga roden, mabit lang, tata. Apay ka, day? Langam tinabambanog. Kan patyak, mabisin ka. Umay ka. Sumrak ta di tabalay. Tay sa ganaan ka iti kanam. Kuha kababain, ading. Awan ti rumbang apagbainam, tata. Sumurot kan kanyak, tagmerienda ka. Asino ti urayin nyo dito irwar, nanang? Ni Agapito, ngagat-gatang iti bote kan landok. Ha? At damanin nila ko kabote kan landok kan kuana. Kasanon? No saan nga umay itaday jay alakay, nanang? Umay day jay. Taimbagak nga damanan ila ko kan kuana bote kan landok. Isuday tan sumungan. Uray kun ditoy. Kunak no aday la ko maabuti kan landok, ading ampang. Pag meriendaan nak mo ilagayam. Amok ngamin, amabisin ka. Nagpudot pa'y mat ti panawan. Nagkakaasikat na amabilbilan. Awan ang yaman na. Agmay-may sa ngaminin iti biyag. Awanin sa bali amang tulong kanyak. Saan kami mo't anaparaburan iti anak, iti day di asawak. No sanak nga agatang iti buti kan landok. Ay, awanin ti igatang ko iti kanag. No kasta. Agpada tagayam a single, Tata Agapito. Kunak no si bibiyag pa iti asawam. Nabayagan abalo ak itinatay, Tata Agapito. Tilagan anak ko ni Karen, tikadkadwak dito'y balay. Kasta ading ampang. Ay, nagrigat yagmay-may saan niya. Naliday, no awan kasarsarita. Awan ka din nanggay itibiyag. Agpaiso day Tata Agapito. Nagrigat yagmay-may sa kanawan kasarsarita na.
Eso na bayagan ngagsapsapo laki ti agbalin akatakunay-nay ko. Anya, agsapsapol ka kunam iti katakunay-nay maw. Wen, tatagapito. No kasta, agpadatang agsapsapol. Iti ababa asarita, agsapsapol ang iti asawaag tanapigsaak pay met. Kabalam ka di pa'y ti agputo. Ay, wan! Kabailakpay. Diyan na taon ka tilakay. Ngam, ay, ubing tirik na. Ha? Ngam, arapa aplangan ang makaasawa akpay. Kaputawan mangayat kanyak. Ha? Sino tinang ibaga nga awanan ti mangayat kan ka? Siyak. Kamaliday ta, apan ang ipapan mo. Adi kan makaasawa pa'y. Anyat kahit mo asawain. Ako. Siya kun ati asawa. Anya, sigurado ka? Wan, sigurado ak. Siya pa yun na babae, tinang ibagay tinaita. Ay, kababain. Ay, no kasta. Sana kung ngagpalpali ikaw, pay. Siya kung timang ibaga kayat kamot nga asawaan. Agapito. Ampang. Agapito. Ampang. Inagkamot hindi, bebek ko. Ay. Agapito. Ay, ayatan ka. Napuno ti panagayat ko kan ka. Ampang. Kasta akmat kan ka. Agapito. Napudno ti ayat ko kan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.